Gecelik bir şey değil bu İbrahim. Yıllardır birlikteymişsiniz hatun gebe. Aydar evvel bitmişti, gebe olduğunu da bilmiyordum. Saklamış benden. İyi ki saklamış. Aksi halde ben senin gerçek yüzünü nasıl görürdüm? Yazıklar olsun İbrahim. Bana öyle bir acı yaşattın ki. Ömrüm boyunca unutamayacağım bunu. Benim de unutamayacağım şeyler var. Sen getirdin beni bu hale. Devlet-i Aliye'nin yararı için. İbrahim, sen kimden neyi saklıyorsun? Senin vazifen benim aileme hizmet etmek. Devlet-i Aliye benim. O gün dünya başıma yıkıldı sanki. Kaybettim hakikati. Kimim ben? Neredeyim? Kime hizmet ediyorum? Aşk nedir? Sadakat nedir? İnan bana, unutmaya çalıştım. Fakat insan unutamıyor. Bu yüzden... Bu yüzden mi aldattın beni nikârla? Bu bir yalandı. Kendimi dahi inandırdığım... ...içinde kaybolduğum bir yalan deryası. Fakat sonra... ...hakikat beni senin kıyına vurdu tekrar. Aileme döndüm. Sana döndüm. Senin bir evin yok artık İbrahim. Bir ailen yok. Sultanım. Neye inanacağımı bilmiyorum artık. Dedin ya. Hakikati kaybettim diye. Benim de yaşadığım bu. Yıllardır gözümün içine baka baka yalan söyledin. Aptal yerine koydun beni, hem de kim için? Hayır İbrahim. Bunun bir izahı yok. Hiçbir sebep bu ihaneti hafifletmez. Sen benim bu hayatta... İnandığım, güvendiğim, sığındığım tek şeyi aldın elimden. Aşkımı aldın. Sultanım. Dokunma bana. Seni görmek istemiyorum artık. Sana bakmak istemiyorum. Senin sesini de duymak istemiyorum. Hatice. En çok ne ağrıma gidiyor biliyor musun? Ben evladımsın. Ölümüne sebep oldum oğlumuz niyasını tutarken. Sen nikârla. Merak etme. Gitsin. Söyle gitsin.